Dear viewers, today we have with us Mr. Apurv Sinha, Chairman and Managing Director of Exato Technologies. The company is coming up with its IPO on BSE SME platform. So in this episode, we'll understand the company's business, competitive advantage, order books, future prospects, and key risks, everything in simple and easy to understand language. Welcome, Mr. Sinha, in our show, and thank you for joining us. Prasanjit, thank you so much for having me on this show. Pleasure is all mine. I'm looking forward to this discussion. Sir, first to begin with, if you can simplify in very simple language, like what is your business model or what's the business of Exato Technologies? So, Prasanjit, we are a 9.5-year-old company, wherein in this 9.5 year, we have been serving more than 150 plus enterprise customers. And our customer base is, you name a bank, they are our customer. You name a IT, ITS, BPO company, they are our customer. You name a travel company, a healthcare BPO, all this is a very wide customer base. Now we are into experience. So when I say customer experience, so when a customer calls a service provider can be a bank, can be a BPO, can be an insurance company. All that call is recorded for quality and training purpose. So that is the time where a customer engagement is being recorded. Now, not only call is recorded, but out of that recording, there is an analysis also being done that whether customer was happy, satisfied with this call, or whether he has an issue with this call, he is going to continue or not. So all that data is there. Now putting analytics on top of data and giving a better service to customer, that is our business model. And with advent of AI and such a huge amount of data available since last 20-30 years, those enterprise customers, whether it's a bank or it's a BPO or it's a ITS company, all are leveraging that in terms of improving customer experience, in terms of retaining customer, in terms of getting cross-selling and upselling done. So आप basically customer care executive, like उनका काम आसान कर देते हो with the help of technologies and all. Absolutely. So हम क्या करते हैं कि हम अपने B2B कस्टमर्स को उनके कस्टमर रिटेंशन में हेल्प करते हैं. से फॉर एग्जांपल कोई बैंक है, उनके 10,000 कस्टमर है, 20,000 कस्टमर है, तो सबको कैसे प्रॉपर कस्टमर सर्विस मिले, जब वो कॉल करते हैं उनको कैसे प्रॉपर रिस्पॉन्स मिले, उस रिस्पॉन्स का कैसे प्रॉपर आंसर मिले, यहाँ हमारा रोल है. तो ये हम सोल्यूशन उनको प्रोवाइड करते हैं अपने एनालिटिक्स सॉफ्टवेयर सोल्यूशन से, जिससे उनको इनपुट मिलता है कि इस कस्टमर को इस तरह से रिस्पॉन्ड करना है ताकि वो कस्टमर उस रिस्पॉन्स से खुश रहे. ये कस्टमर एक्सपीरियंस एनालिटिक्स के अंदर आता है जो हम करते हैं. So can you tell me, like, who are your competitors or which other companies those are working in your in the similar field? So basically, Prasanjit, in India there is no competitor as such in our domain because we are the biggest player. We are the only player in this customer experience domain. Large companies like Wipro, Infosys, they do have some bit of practice, but that's very small, and they look at overall deal size. So overall deal size is also quite big. उसका एक छोटा सा पार्ट ये कस्टमर एक्सपीरियंस होता है. तो इस डोमेन में हमारा कोई मेजर कंपटीशन नहीं है. ग्लोबली 2-3 कंपनीज हैं जैसे टीटेक, डिजिटल एंड ऑल, वो हमारा कंपटीशन है. तो जब हम इंटरनेशनल मार्केट में जाएंगे तो उनसे हमको कंपटीशन मिलेगा. बट हैविंग सेड दैट, वी आर द मार्केट लीडर्स इन इंडिया. So what kind of competitive advantage do you have? Even as you mentioned, you have competitors, but in the global market. So why can't your customers can't easily shift to your competitor? क्या है मतलब आपका बिजनेस में? So basically क्या है संजीत, हमने पिछले 9-10 साल में अपने ये 150 कस्टमर्स को सर्व करके हमने बहुत सारे एनालिटिक्स बिजनेस मॉडल बनाए हुए हैं जो हम अपने न्यू कस्टमर्स के पास ले जा रहे हैं. ये एक बहुत बड़ा रीजन है कि इनके कारण हमें रिपीट बिजनेस मिल रहा है. दूसरा, हमारे जितने भी अभी हमारे पास 500 करोड़ का ऑर्डर बुक है, जिसमें से हमने ओनली 150 करोड़ सर्व किया है. 350 करोड़ की अभी बिलिंग बाकी है. अगर मैं बिलिंग की बात करूं तो 100 करोड़ की बिलिंग ईयर ऑन ईयर इज इन हैंड. तो अब मुझे इसके ऊपर स्केल करना है. तो अभी जो क्या है कि और मैं कस्टमर डेटा, कस्टमर कंप्लायंस वहां पे काम करता हूं. तो इस सिनेरियो में कोई भी कस्टमर अपना पार्टनर वेंडर चेंज नहीं करता है जब तक कोई बड़ा इशू नहीं है. और पिछले 9 साल में कोई ऐसा इशू नहीं है. इसी वजह से आप देखेंगे तो मेरा रिटेंशन रेट है वो 90% से ऊपर. So you mean to say it is difficult from customer's point of end to change the vendor or to change the service provider? Absolutely. If once they sign with us, they remain with us for a longer period of time. And उसमें क्या होता है कि हम उनके डेटा पैटर्न, उसके बेसिस पे उनकी कैसी फाइंडिंग है, कैसे रिपोर्ट्स है, वो हम उनको प्रोवाइड करते हैं. इसके कारण उनका स्टिकनेस काफी स्ट्रांग होता है. Also, while I was going through your DRHP, I have noticed there are 2 revenue streams. Like one, you mentioned like annual recurring revenue, and another is
वन टाइम रेवेन्यू. So if you can elaborate like क्या क्या रिकरिंग रेवेन्यू के अंदर है और कैसे मतलब वन टाइम रेवेन्यू क्या क्या कैसे जनरेट होता है. सो प्रसन्नजीत, हमारा 3 लाइन ऑफ बिजनेस है. एक CX और एनालिटिक्स है, दूसरा आपको यूनिफाइड कम्युनिकेशन एंड इंफ्रा है, और तीसरा हमारा एक्सैटो IQ है जो हमारा खुद IP डिवीजन. सो जो CX एंड एनालिटिक्स है, यहाँ पे जो मेजर डील्स है वो सब्सक्रिप्शन बेस्ड क्लाउड बेस्ड रेवेन्यू है, जहाँ पे हमको लॉन्ग टर्म कॉन्ट्रैक्ट है लेकिन नॉन कैंसिलेबल कॉन्ट्रैक्ट है. तो इसके वजह से मेरा एनुअल रिकरिंग रेवेन्यू ईयर ऑन ईयर इंक्रीज हो रहा है. जो यूनिफाइड कम्युनिकेशन एंड इंफ्रा यहाँ पे वन टाइम डील्स ज्यादा होती है, बट ओवर अ पीरियड ऑफ टाइम वन टाइम डील का वॉल्यूम थोड़ा कम हुआ है और सब्सक्रिप्शन की डील्स क्लाउड बेस्ड डील बढ़ी है. इसी के वजह से हमारा ARR बढ़ा है. और तीसरा जो हमारा IQ है, IP डिवीजन है, उसमें हम बहुत सारे प्रोडक्ट एंड फीचर्स हम फंक्शनैलिटी हम क्रिएट कर रहे हैं, उनको हमको फर्दर स्केल करना है. सो उसके लिए हम ग्लोबल लेवल पे काम कर रहे हैं. वो ये जो मैं बात कर रहा हूँ, मैं जो IP बना रहा हूँ, ये ऑलरेडी 3-4 जगह ऑलरेडी डिप्लॉयड है. जैसे एक बहुत बड़ी BPO है नैस्डैक लिस्टेड, वहां पे ये डिप्लॉयड है. दूसरा आपको म्यूचुअल फंड कस्टमर है, वहां डिप्लॉयड है. तीसरा आपको एक बहुत बड़ा बैंक है, सेकंड लार्जेस्ट बैंक इंडिया का, वहां डिप्लॉयड है. तो ये सब जब सिनेरियो में बड़े बड़े कस्टमर्स जब ये करे, तो इनको फर्दर इनहांस करके ग्लोबल स्टैंडर्ड का बनाना, ये इसकी बहुत अच्छी पॉसिबिलिटी है, और यही हमारा कोर फोकस होने वाला है. So as you take the name of few of your customers, like all these marquee customers, so do you have any reliance on your top customers? Like what percentage of revenue you earn from top 3 or top 5 customers? Top 5 customers, I would say 50-60% of revenue is coming from them. But please understand, these are non-cancelable orders. हम उनके साथ subscription based long term 5 years से 7 years का order contract sign करते हैं. ये सारे non-cancelable हैं. और इसमें एक advantage ये भी है आपको कि ये जो सारे orders हैं, ये backend पे हम जो product companies के साथ partner करते हैं, जिनके licenses हम provide करते हैं, उनके साथ भी non-cancelable है. तो ये हमको काफी stickiness देता है. 100 करोड़ की बिलिंग मेरी year on year है, ये जो कि सारी आपको non-cancelable है. तो ये हमको काफी stickiness देता है, और जिसकी वजह से हम business scale कर पा रहे हैं. So you had also already mentioned, and also in your DRHP, I have figured out around 330 crore of pending order book you have. So if you can, shed more light, like the duration, nature, whether those are recurring order book or like what kind of orders are there? Yeah, so mostly it has increased to 350 now post DRHP because few more orders were added. So mostly these orders are recurring orders, long-term contract, 3 to 5 years subscription cloud deals, more services led, so better profitability also. All these contracts, and then there is an annual AMC with larger banks and all, which is also renewal, which is for again 3 to 5 years, 7 years. So these contracts give us a stickiness to become a very relevant and a strong player in the market, and basis that we want to scale to international geographies. So apart from that 350 crore order book, do you have any active bidding pipeline, or what kind of order book visibility you are expecting by the end of this FY26? So if I talk about bidding pipeline, it will be similar or much more than that. I am considering only the order which is signed contract, signed order I have in hand. But order book is also equally of 300-500 CR. But if I talk about the pipeline, that is already going, because we are working with large global conglomerates and billion-dollar companies. So mostly our 50-60% of customers are billion-dollar companies, whether it's a bank or BPO, anyone. So they have a deep pocket, and that is the reason we are getting a big contract. Like we signed a 125 CR contract from a Nasdaq listed BPO some 3-4 years back. Then we signed a around 60 crore contract from a UK-based insurance provider. Then we signed again a 45 crore contract from a BPO airline BPO customer based out of, which is a listed company in India. Then we signed a 130 CR contract from InVenture Healthcare, which is a Rakesh Jhunjhunwala promoted company. So these large value order दिखाता है कि कितना stickiness है, बड़े-बड़े orders के साथ customer हमारे को trust कर रहे हैं, और possibility है कि इसको global region में कैसे scale किया जा सके. And sir, then next in your DRHP, while I was going through your financials, and also what I figured out, there's a jump in margin in FY25 and also in H1 FY26 numbers. So can you help us to understand like what are the key reasons of margin improvement, and do you believe the current margin is sustainable? Okay, so in fact there is a, as I was sharing that, आप अगर देखेंगे तो हमारा जो ARR है वो increase हुआ है. So cloud based services led deals बहुत increase हुई है, इसीलिए huge jump in margin हुआ है. आपको पहले हम one time deal करते थे, अब हम subscription cloud based services deals ज्यादा कर रहे हैं, इसमें services का portion ज्यादा है, and services is pure bottom line because we have
have a very strong delivery team. Now the second point is ये जो services है आप ये इनफैक्ट अगर मैं अभी तो RHP में अपडेटेड नंबर भी जा रहे हैं जिसमें आपको मार्जिन दिखेंगे, ये बेटर ही होंगे क्योंकि रीजन क्या है कि मोर एंड मोर सर्विसेज लेड डील होगी। और प्रसन्न जी, जैसे ही हम यूके यूएस से अपना बिजनेस बढ़ाना एक्सपैंड करेंगे तो वहां पे डील का साइज बड़ा होता है और मार्जिन भी ज्यादा होते हैं, तो वहां पे हम बहुत सिग्निफिकेंट वे में स्केल कर सकते हैं, उसकी बहुत अच्छी पॉसिबिलिटी है। मतलब आसानी से अगर हम समझे तो लाइक योर कॉस्ट आर फिक्स्ड, सो एज यू आर गेटिंग मोर एंड मोर रिकरिंग रेवेन्यू, एज यू आर गेटिंग लार्जर साइज्ड डील, सो इट्स डायरेक्टली गोइंग इनटू योर बॉटम लाइन, इट्स डायरेक्टली I mean increasing your margin, correct? Absolutely, and with more international presence and with more and more IP selling, this is going to improve drastically. That is also going to be there. So हम इंडस्ट्री रेट से ज्यादा ग्रो करेंगे। इंडस्ट्री का कैगर अभी 18-20% है, हम इससे ज्यादा स्पीड से ग्रो करेंगे both on revenue side as well as on bottom line side. So as on today, like from your order book, if I consider like the domestic and international order, क्या कैसा ratio होगा domestic? So close to 75% of revenue is coming from domestic and 25% is coming from international market. And ये 25 में भी हमारा further increase होगा जैसे हम international base बढ़ाते हैं। So going forward in 1-2 years, so do you expect this 25% to increase to further what kind of level? 50-60%. In next Okay. 2-3 years, Okay. because deal size is big and profitability is big. Deals से बड़ी deals होती है वहाँ पे। हम अभी इंडिया बैठ के बड़ी deals कर रहे हैं यूएस की, यूके की। अब हम वहाँ प्रेजेंस रहेगा तो और बड़ी deals होगी। That is how this is going to be. So okay, so far we have I mean discussed all the positives, great things about the business, but you know that every business has some sort of risks. So if you share the key risks of your business. See, Prasanjit, technology business में risk यही होता है कि technology every 15 days, every month evolve होते रहता है. But to mitigate that risk, there is lot of learning activity, lot of this is being done. We have some industry mentors, advisors who are available, who is updating us on this regular progress. And with international presence, we will reach out to more senior people in international geography to have their as an advisory board. So वहां से हम अपने आप को अपडेट करते रहेंगे. Second risk होता है जो manpower, skilled manpower का होता है, जो कि है. लेकिन अगर आप ट्रेडिशनल हमारा देखोगे तो people have been long timer. They have been staying in organization for last 5, 8, 9 years and they are going to stay. तो इस तरह से हम उसको भी मिटिगेट करें. प्लस हमारी रेगुलर हायरिंग और स्किल ट्रेनिंग चलते रहती है. We plan to launch courses in universities so that हमको रेडीमेड रिसोर्सेज वहां से लोग वहां से मिल जाए. ये सब कुछ तरीका है जिससे हम ये रिस्क मिटिगेट करेंगे. प्रसन्न जी, so now as you are coming up with IPO, so kindly share the details like the opening date, closing date, IPO price, and primarily the utilization of IPO proceeds. So see, anchor book opens on 27th. I think 28th onwards it will be available for everyone. So issue size is close to 40 CR and price band would be around 133 rupees to 140 rupees. But in fact, the publication has come in newspaper today itself. And utilization, so basically where we are aiming is we want to use a part for general corporate purpose and then a part for hiring. So basically प्रसन्नजीत, हमारे पास अभी डिलीवरी मॉडल कंप्लीटली रेडी है जो कि इंक्रीमेंटल बिजनेस को सपोर्ट कर सकता है. सो वी नीड टू ब्रिंग मोर इंक्रीमेंटल बिजनेस फ्रॉम इंटरनेशनल ज्योग्राफी. सो एक तो वहां पे इंटरनेशनल यूके यूएस में हायरिंग करनी है. दूसरा जो ये है, हमारे को यहाँ पे डेवलपमेंट में चीजें और ऐड करनी है, अपनी आईपी को फास्ट करना है. तो अ स्मॉल पोर्शन ऑफ दैट फंड रेज इज गोइंग टुवर्ड्स आईपी डेवलपमेंट ऑल्सो, बिकॉज उसको कैसे ग्लोबली कंप्लायंट बनाया जाए और कैसे इसको लॉन्च किया जाए. तीसरा जो ये है वो कुछ हाई वैल्यू हाई इंटरेस्ट लोन थे जिसको हम राइट ऑफ करना क्लोज करना चाहते हैं बिकॉज इट इज अ लायबिलिटी ऑन अस. वो हमने एग्रेसिव बिजनेस एक्सपेंशन के कारण लिया, बट दैट्स नॉट वेरी नॉमिनल अमाउंट. इनफैक्ट नॉट मोर देन आई वुड से 5-6% ऑफ द ओवरऑल फंड रेज. तो यहाँ पे हम ये प्रोसीड्स यूज करना चाहते हैं. प्रसन्न जी, so you mean to say apart from loan repayment, primarily you will use in manpower and to set up a foundation to invest so that you can move forward for the next level of growth. Absolutely. Loan repayment is a very small portion, not more than 5%, 6%. But the major deployment is towards working capital as well as hiring people in international geography to scale the business as well as creating IPs which can give more profitable returns. Okay. As you previously shared that going forward your international share will increase. So you mean to say that this IPO proceed will help you to expand internationally better?
better. Absolutely, that's the plan, Prasanjit. So finally, what is your vision? Like, obviously, I'm not asking for any forward-looking numbers. So in terms of aspiration, where do you wish to see this company over the next 3-4 years? See, Prasanjit, the market TAM is very big. So globally, 15 billion is customer experience industry. In this, technology players are also there. But with more and more advent of AI, us consulting-led services player like us, that we are going to play a bigger role in terms of stitching multiple technologies, managing multiple technologies for all the customers. So we see a much bigger jump in that consulting-led services. Typical consultants, the big four, are not going to be so relevant because we have a practical experience of implementing technology and giving the desired output. We have done that since last decade for most of our customers. So some of those models from some of those things can be replicated for new customers. So the TAM is really big, couple of $1 billion. And my vision is to make it a much bigger company from India, from Bharat, for the global geography. So I come from a small town in Bihar, and from there I did engineering and then did MBA, and then I founded this company. I worked with Wipro, TCS, and an analytics company. But not many people take plunge of this enterprise. So I want to inspire people to do more and more this kind of thing, to create a global organization based out of India. I want to be in India, but I really want to create a much larger organization for the bigger audience. So यही vision है प्रसन्नजीत जी, एक बड़ी कंपनी बनाने का consulting led services. So in nutshell, in one liner, McKinsey at the front and TCS at the back end. So consulting led, जैसे McKinsey consulting करते वैसा consulting led कंपनी जो कि एक्सपीरियंस इंटीग्रेटर हो, और टीसीएस एट द बैक एंड जो टीसीएस जैसी स्ट्रांग सर्विसेज प्रैक्टिस जिसकी ये ऑर्गेनाइजेशन बनाना. It's really nice to hear you, and thanks a lot for spending time with us, and wishing you all the very best for the IPO and the post IPO listing journey. Thanks a lot, Mr. Sinha. Thank you so much, Prasanjit ji. Thank you so much. I appreciate it.